Mbuya mono sana. Mbuya mono Father na ekanisa ase okoremereria amatanga ya Vanny Quiz na ya abasani naende mwabaire a good time erinde basange gose barwe pole yabo. Inche nkorokwa Makumba. Inche nabanyete Vanny Quiz togokora nere egasi aaria ase Osimba Arati. Omorori oraire aria omoke agaterera Simba Arati ogotera ogotang'ani gagocha siasa ya Kisii County. Momura oria iga akwete ase engencho nemechando nemenge ekoba ase emechie. Obotaka negento ekebe. Ngokwanera abarai more iga mwensi. Ngaki ende yonsi omosani ore iga akwaterera amatera. Omoranche, bwata omonto oyio okoboko, eyio nere enchera yaye yoka akoriera gose arosie ebesa. Motiga twakwa mwamanya gocha amatanga aito, tokonye toinwe. Egento gia kabere, vijana mko hapa? Vijana mko kadi? Intwe buna evijana, intwe tobwate best ideas chi'oborai, lakini ntobwati ribaga risaine. Togosaba iga, ase oborai bogochicha 2027, evijana twensi pi ntobwatane ase oboamo. Inde ne omochoge, origie obochumbe iga abwo machoge. Nasabire evijana bwensi more iga iga, tobwaterane mong'akere chikura chi'obochumbe ime iga bw'amachoge, erinde ekero togocha amatanga buna aya, ntokorora obosoku buna ntobwati ebarabara togocha namatanga buna aya amanene y'omosani Giovanni Quiz, erinde torosie chibarabara ime ya bomachoge. Egento ki'omoerio rinde nkore Excellency, ekiama ki'omogusii nekiama gia Jubilee. Omogusii bwensi pi asoe ime y'ekiama gia Jubilee, erinde ekiama gia Jubilee getware chinguru. Otherwise mbuya mono sana, Nyasaye abasesenie, Omonene bw'Omonguru abairanie buya chinyomba chiaino ase mwarokoro. Mbuya mono sana.